La boisiet nebo somok motor kesomoni. Omoe kesoman kityo en Ibranic 13 4 kot ko moaroru yo. Amun mara ko kai kokokikistuyon. Mwoitab yoton Ibranic 13 koetab ang'wan kot koita. Komi chi nekosire kora komoe koaroru en Korinto netai kurgat tisab koetab agenge kot koit lo. Boisiet kora nebo kapchi muren ak tie. Kole ngokonyit tugul kotunisiet amat koek itogut nebo netinye simdo amun tun irwokyin Yahweh chesose ak cheibegee. Kotok boisiet nebo kapchi kora muren ak tie ko boisiet kora kama en yo. Yani koba kora ko miten kit nekoe sokset nemie biik ibetabgee. Ko kichob Yahweh wol kora kole kikikoi biik oeng kityo koyai yani kotuyogee lakini monyolu komiten chekikose ng'alek alak chesire yoniton. Chekuren ibetabgee. Kole okurwokyin Yahweh biik cheyoe ibetabgee. Oekun cheityokotin en chametab silingisiek koyamat tuguk cheotinye amun kikomwa inendet kole makoi abakakten makoi ameten. Kokotok kele ya tuguk monyolu tor kebwat tuguk alak kosir chebo missing chebo sokset anan ibetabgee. En arunetab tuguk nyolu kenai kele mobokochech Yahweh. Lakini nebo kwongut any en kasarwechu kimi kikose pastaek chechang kekose koyoe tuguk cheu choniton. Kikose tupchosiek inei cheomdoi kele chito neu ane. Koron kekose kele aya chichon koyoe boisionik cheu chu. Chang chekikose. Kikose akine komosta nebo kobotik komekongen maana nekibo kotunisiet ak inyoru kekose biik koyoe tuguk chemochoton. Kokole Yahweh kole kwasirutu kole tun korwokyin Yahweh biik chemotekisi kotunisiet. Kobek en yoniton. Yani unon kikobit tuguk chechang noton amune tor amwoe ongen ole tugun chetam kekose. Kekos tienwogik chebo kipkaa ko kikemwa cheken tugun cheu chon. Lakini kibore cheken ko kikoit okot baka tuyet ikose biik chekikosir koyoe tuguk chemochoton. Chekor kebore kemwa kouon moibu. Kemwa kele kangen.